Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Ngepun isi berita enggau pengerami Makai Lemai Negeri Ngintu Hari Pengada ke 79 Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pen Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar diatur penuh adat istiadat ba Kunsil Negeri Dun Sarawak kena malam hari Enam. Penatai Tun Pen Sri Doktor Wan Junaidi begulai enggau bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi di Amat Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg sereta anak iya Dayang Norjihan Abang Abdul Rahman Zohari. Pengerami dipungkal enggau pemerindang Tanah Zapin Melayu Sarawak ari Kaunsil Seni Sarawak ti mandangka pengalus budaya enggau adat komuniti Melayu nengeri tu. Temu pemerindang nya, pengerami ditampung enggau macha sampi ari Imam Besai Sarawak Sahibul Fadilah Datuk Mustapha Kamal Ahmad Fauzi minta pengelantang enggau berekat ngagai Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi. Bisi mega diatur pengawa nyirap kek Hari Pengada Ari Yang di-Pertua Negeri Sarawak seraya dikemata Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah, Premier Sarawak sereta temuai di pebasa bukai. Pengawa mandang video khas ngenang pejalai idup, jasa enggau pemanah ati Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi ngaul rakyat sereta tanggungpengawa besai negap penuduk Sarawak kelebih agi nengah pengawa bekaul Sempekat Malaysia 1963, MA 63. Pengerami malam nya majak ranchak enggau pemerindang artis lokal baka Bob Yusuf, Jali, Nur Hijrah Yahya enggau Mal Imran ti merindang temuai ngena lagu besulu ke penyerakup enggau penyayau ngagai negeri. Sebedau pengerami tembu, bala temuai mega meda pemandang bungai api. Sama datai Sapit Menteri Besai Malaysia, Datuk Amar Fadillah Yusof, dua Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan enggau Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang ti mega Menteri Beempu Tanggungpengawa Ngintu Pengerami nya, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Bala Menteri Kabinet Sarawak, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, bala sapit menteri sereta temuai di pebasa bukai. Padang Merdeka bebali chura enggau semangat pengudah 110 kontijen ngaul mayuh agensi perintah, badan berkanun, serikat korporat, gerempung ukai dikuasa perintah, NGO, sereta raban beuniform begempuru ngintu istiadat Perbarisan enggau rapat raksasa serimai pengerami ngintu Hari Pengada ke 79 Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar kena Hari Enam. Pengawa penuh adat nya dipungkal nengah lintas hormat diraja ti dientudi flypast helikopter enggau nimbak 17 leka meriam kelai basa ngagai Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Udah nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi meresa Kaulan Kehormatan Utama di Sempulang Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg seraya richah diamat bala penyerta bebaris enggau beribu rakyat nedat ke Padang Merdeka. Pengerami nya mega richah enggau pengawa belagu lagu kebangsaan negara aku enggau lagu rasmi negeri Sarawak Ibu Pertiwiku ditangkan pengawa nyirap kek Hari Pengada Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi enggau Panjung Dirgahayu ti nyarih didinga. Pengerami tu ukai semina nyeremin penyayau enggau basa rayat Sarawak ngagai pengawa enggau jasa Yang di-Pertuan Negeri tang mega narak semangat beserakup, ngemegah sereta pengelantang nengeri di baruh payung pengelantang Tanah Kenyalang. Pengerami ngintu Hari Pengada Rasmi Yang di-Pertuan Negeri Sarawak nya pengerami ninting taun penuh adat ti dirami enggau bemacham atur pengawa ngayanka penyerakup enggau pengelantang rayat di baruh tuai kandang menua ti jauh timpai. Pengawa ngemendar agih belanja enam bilion ringgit ngagai Sarawak ba Bajet 2026 ti dibantai Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim nyadi bukti tegap kaul rat enggau bela pechaya entara Perintah Besai Madani enggau Perintah Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg meri besai terima kasih ngagai Menteri Besai sereta Perintah Madani ke penyiru ti dibantai ngagai pemansang kandang menua tu. Ku iya, agih belanja nya bajet pemadu besai ti kala diterima Sarawak seraya nyeremin kaul ti majak rapit sereta penyanggup kededua perintah terus bekerejasama ungkup pengelantang rakyat. Saya juga ingin hendak mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Kerajaan Madani Pusat yang telah memberikan peruntukan dalam belanjawan akan datang sebanyak 6 bilion ringgit. Sudah tentu ini dapat merapatkan lagi. Perhubungan antara Kerajaan Madani Persekutuan dan Kerajaan Sarawak. Iya madah munyi nya ba Istiadat Peperisan enggau Rapat Raksasa Serimai Pengerami Ngintu Hari Pengada ke-79 Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar ba Padang Merdeka ditu kena Hari Enam. Bela datai ngerichah pengawa penuh adat iya nya Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi begulai enggau bini, Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Mohamad Sanusi. Sapit Menteri Besai Datuk Amar Fadillah Yusof, Bala Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan enggau Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang ti mega Menteri Beempu Tanggungpengawa Ngintu Pengerami, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah sereta bala Menteri Kabinet Sarawak enggau Perintah Besai, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Bala Sapit Menteri Sarawak enggau Perintah Besai sereta temuai dipebasa bukai mega bisi datai. Datuk Patinggi Abang Zohri madah pengawa ngagihka besai belanja nya ukai semina simbolik pengerapit kaul politik entara Perintah Besai enggau Sarawak tang mega inisiatif strategik negap agenda pemansang ekonomi menua kelebih agi ngerumban transformasyen infrastruktur, sosial enggau ekonomi rayat kandang menua tu. Tetapi yang lebih penting memantapkan lagi halal ruju pembangunan ekonomi negara lebih-lebih lagi kepada negeri Sarawak. Nambahka nya, iya madahka Sarawak terus ngentapka penuduk nyadi hab mikroelektronik baru menua seraris enggau kuing tuju ekonomi kandang menua ti bepuguka inovasyen, teknologi enggau pemeruan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah perintah benung chakah nempa penegap nengah pemansang infrastruktur, teknologi moden nyengkaum palan data, tiang pemanchar enggau rentayan fiber optik ti diatu dikerembai ngagai selampur kandang menua. Aspirasi kita agar rakyat Sarawak bukan saja menjadi pengguna tetapi juga pencipta nilai dalam ekonomi digital. Ba lansa sama iya madahka pemujur besai Sarawak nengkebang chip beteknologi tinggi ti bisi pengulih ngangkatka kandang menua tu ba kar global industri mikroelektronik. Baru-baru ini, saya telah mengetuai delegasi ke London bagi memperkokohkan lagi kehadiran Sarawak di peringkat antarabangsa dalam bidang penghasilan chip berteknologi tinggi. Dengan kepakaran dan bakat anak Sarawak sendiri, kita telah berjaya menghasilkan chip gallium nitride ataupun GaN chip yang berupaya menyimpan data dalam keadaan voltan dan suhu yang ekstrim. Agi ngenang berita nya, iya madah ke Perintah Sarawak terus negap pugu pemansang kandang menua nengah pengawa meranak puku besai ba infrastruktur enggau modal mensia mayuh nentuka pemansang ekonomi ti deras, inklusif enggau meruan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohri Tun Datuk Abang Openg madah rentayan penyambung ti efisien nya kebuah besai ngeranchak ekonomi Sarawak kelebih agi dikena nyambung kandang menua pesisir enggau palan pemansang baru. Pada yang sama, jalan raya pesisir pantai sepanjang 896 kilometer sedang dibina dan dijangka siap pada tahun 2027 dengan kos 5.42 bilion ringgit juga dari dana Sarawak sendiri. Laluan ini akan menghubungkan kawasan pesisir dari Kota Samarahan, Asajaya, Sadong Jaya, Sebuyau, Kabong, Tanjung Manis, Daro, Matu, Igan, Oya, Mukah, Balingian, Bintulu hingga ke Miri sebelum bersambung dengan Lebuh Raya Pan Borneo. Ba sukut pemansang modal mensia, Premier Sarawak nyemetak madah ke pemansang kandang menua tu ukai semina bepangai ba infrastruktur fizikal aja tang mega kualiti pengereja pengawa enggau pelajar rakyat. Dalam pada itu, kita juga melaksanakan pelbagai inisiatif. taraf jalan-jalan balak di kawasan pendalaman termasuknya di Kapit dan Ulu Baram. Semua projek ini kelak pastikan akan memperkukuhkan keterhubungan di kawasan utara Sarawak serta membuka potensi ekonomi baru, khususnya dalam sektor pertanian dan pelancongan luar bandar. Namun, pembangun tidak hanya bergantung kepada infrastruktur fizikal semata-mata. Pembangunan modal insan terus menjadi tunjang kepada kemajuan Sarawak. Kerajaan Sarawak komited memastikan setiap anak Sarawak mendapat peluang melanjutkan pelajaran tanpa kekangan kewangan. Mulai tahun depan, kita akan melaksanakan pendidikan tinggi percuma di institusi pendidikan milik Kerajaan Sarawak. Inisiatif bersejarah ini akan melahirkan lebih ramai tenaga kerja berkemahiran tinggi dan mempercepatkan transformasi ekonomi Sarawak. Berita Kaunudi, bisi 42 penerima diberi darjah kebesaran Negeri Sarawak ari Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ba Istiadat Pengurniaan ti diatur di Istana Negeri Sarawak kena hari 6. Sapit Menteri Besar ti mega Kaban Parlimen Petra Jaya, Datuk Seri Fadillah Yusof ngenulu rintai penerima darjah utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Datuk Amar Bintang Kenyalang, DA, ti mai gelar Datuk Amar. Nangkan nya Presiden Parti Rakyat Sarawak, PRS, Dato Joseph Salang Gandum enggau Presiden Gerempung Besai Cina Sarawak, FCCS, Dato Richard Wee Liang Chiat bela nerima darjah Yang Amat Mulia Bintang Sarawak, Panglima Negara Bintang Sarawak, PNBS, ti mai gelar Dato Sri. Limana individu nerima darjah utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Panglima Gemilang Bintang Kenyalang, PGBK, mai gelar Datuk, ianya Sapit Menteri Utiliti Sarawak Energy Berhad enggau Petros, Dato Ibrahim Baki, Timbalan Menteri Pengangkut Sungai enggau Tasik, Dato Henry Harry Jinep, Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang, Dato Gerald Rentap Jabu, Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal 2, Datuk Majang Rugi enggau Presiden Serakup Nasional Dayak Bidayuh DBNA Datuk Ik Pahon Joyik. Pia mega bisi 9 individu nerima darjah Jasa Bakti Sarawak DJBS ti mai gelar Datuk ianya Sekretari Mendam Opis Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau, Adana Jed, Direktur Opis Kerja Raya JKR Sarawak Dr. Cassidy Morris, Direktur Opis Bekal Air Menua Pesisir JBAB Sarawak Awang Muhammad Fadilah Awang Rezwan, Direktur Opis Tanah enggau Survey Sarawak Awang Zamahri Awang Mahmud, Presiden bagi Menua Betong Richard Michael Abu Nawas, Direktur Unit Atur Pengawa enggau Pemansang Pengereja Pengawa Sarifah Rohana Dato' Wan Alwi, Manager Besai Kaunsil Pemansang Kayu Ramu Sarawak Zainal Abidin Abdullah, Manager Besai Sakra Joseph Blandoi enggau Wong Siu Hung. Seraya 22 dak individu diberi darjah Yang Amat Mulia Bintang Sarawak, Panglima Setia Bintang Sarawak, PSBS, ti mai gelar Datu ianya Bini Sekretari Perintah Sarawak Datin Amar Baduyah Bujang, Datin Sri Angelina Celestine Ujang, Kaban Kungsi Negeri Adun Serembu Miro Simoh, Adun Meluan Roland Juat Jubin, Adun Beting Maro Rozadi Gapor, Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab enggau Sekretari Peribit Premier Sarawak Ahmad Hazlan Ismawi. Istiadat penuh adatnya mega dikemata bini Yang di-Pertua Negeri Sarawak Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Sama datai ianya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg begulai enggau anak iya Dayang Nur Jihan bala sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan enggau Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki serta bala Menteri Kabinet Negeri. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai enggau aku, Donny Lang, sebedau ngujung ke berita aram kita sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube ungkup berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka Buletin Ukas enggau meda istiadat pebarisan dan rapat raksasa serimai pengerami ngintu Hari Pengada Yang di-Pertua Negeri Sarawak. Ukas, #SaluranInformasiRakyat.